Malɛ, malɛ ji̱ Kuɔth, ci lar malɛ kɛ jɛn pɛk ɛmɛ. Bi tɛth lɔaac bä kä Kuoth kɛ kui̱ gɔɔydɛ kɛ yɔ̱kdɛ kɔn. Kɛ kɔn in nööŋ kɛ thaamɛ kɛ banɛ ruacni kɛ banɛ kɛ lat, banɛ lesson 12 banɛ lat. Lesson 12 banɛ Thursday banɛ lat thi̱n kä our Sabbath school. Kɛn kɔn wä nhiam bä kɔn moc kɛ pal mi tɔt. Kuäär jɔw kɛn Yecu Kritho ci lɔcdä tɛth Baba kä kɔn tɛth ni lɔcdu. Kä ti diaal ti gɔw ti ci lät kɛ nɛy. Thiec ji̱ Gua̱di̱n kɛ bä te kɛɛl kɛ nɛy kɛ jɛn cäŋ däär ɛmɛ. Bi te kɛɛl kɛ nɛy, bi nɛy bo̱th rɛy jälikɔ, rɛy cärikɔ, rɛy länikɔ. Ciɛ la rɔ bi te nɛy kɛɛl ni ciaŋ. Gua̱di̱n laŋ ji̱ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ duŋdu. Ci nɛy ben rɛy ja̱a̱l jäl nɛy thi̱n. Ci nɛy kɛ ciöör kɛ kui̱ nɛy mi bi tuɔɔk run. Ni mɛn bi nɛy wä jiäk nhiam kui̱ nɛy. Ɛ ji̱n gui̱c nhiam kä gui̱c jɔk. Laŋ ji̱ kɛ bi nɛy ŋäth kä bi nɛy trust. Kɛ kun nɛy bo̱th rɛy kä ti diaal. Gua̱di̱n mɛn di̱n yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ɣöö bi nɛy tekɛ maar kɛ ji̱. Kɛ Yecu bikɛ thiec kɛ Yecu Gua̱di̱n. Kä bi nɛy moc kɛ gua̱a̱th cäŋ kuäärä Kuɔth. Kä bi nɛy tekɛ do̱raar bi nɛy jek. Ɛ jɛn di̱n jɛn ɔ. Kuny in wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti dee nɛy kɛ jek. Kä cäŋ wä nɛy jiɛɛn Gua̱di̱n bikɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jaŋ nɛy jap bi nɛy thiec kɛ ji̱, bi nɛy thiec kɛ ruacniku. Bi lo̱ckɔ bikɛ lɛp, wi̱cda bi lɛp, bi nɛy moc kɛ pɛl, bi nɛy moc kɛ yiëëdu. Kɛ bi nɛy guɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k thiec ci diaal curi gat kɛ yio̱ŋ gua̱a̱r. Amen. Gɔaa. Lesson dan, lesson te kɔn kä lesson 12. Ci duɔth ni kɔn kɛ lesson kɛl bi quarter mi bä thuɔ̱k. So, ɛ quarter mi gɔaa mi ci Kuɔth ci kɔn jal thi̱n gɔaa. Kä ci kɔn thiek kɛ jɛ. Lesson mɛ, a la title ca gɔr share him. A lo ku jɛ nyuak kɛ na. Cɛ ri wen Kuoth ku nyuak kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kiɛ mɛn ci ŋa̱c kɛ jɛ. Biɛ kam ram mi dɔ̱diɛn. Ca memory verse banɛ ji̱ jɛ kä Isaiah. Isaiah ciök 50. Biɛ kan kä verse 4. Bɛ kuɛn kɔn. Cɛ lar wen nɛ, "The Lord God has given me the tongue of the learned, that I should know how to speak a word in season to him who is weary. He awakens me morning by morning. He awakens my ear to hear as the learned." A jɛn i̱ Kuoth, jɛn a cäŋ a moc kɛ lɛp. A jɛn i̱ cäŋ a moc kɛ lɛp. Mi bä ŋuani ŋa̱c kɛ jɛ. Kä jɛn lɛp mi bä ŋa̱c ɣöö bä ruac kɛ jɛ. Kɛ bä riet kɛ bä kɛ lat. Kɛ gua̱a̱th rɔ̱ŋ. Kiɛ kɛ gua̱a̱th in rɔɔdɛ. Kɛ ram mi go̱o̱rkɛ kiɛ ram mi cuc. Ram mi go̱o̱r ruacni kɔn. Jɛn la ŋa̱c jiɛcɛ kɛ run waŋ. Cɛ wä la ŋa̱c jiɛcɛ run waŋ diaal. Kä jɛn la ji̱th kä bä la ka jiɛcɛ. Ko bikɛ liɛŋ. Ko bikɛ ŋuani ŋa̱c. So cɛ mɛn ci kɔn title ca lat wä nɛnɛ. Banɛ Kuoth, banɛ ji̱ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ŋäcdan kɛ Kuoth, banɛ ji̱ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä Thursday wanɛ mɛ cɛ lar bring them back. Bring them back. Cɛ rɛ kɛ ɣöö luny kɛ jɔk. Ŋäc kɛn ɣöö tëë nɛy ti la Kuoth ŋäc. Kä bikɛ jiɛɛn, bikɛ ka̱c raar rɛy thukä. Daa ram mi nhɔk ilɔ̱ŋ, ram mi maar yɛn, ram mi tekɛ kɛ di. Ca kul wä nɛnɛ, kä nɛy ti dɔ̱k kɔn kɛ luɔc jɔk di. Cɛ wee masalan ji̱n. Mi ciɛ ku ca̱a̱t wä nɛnɛ, mi ci ni ŋa̱th mi ci niɛɛr. Ŋa̱th mi ci niɛɛr, ɛŋu luɔc ji̱ jɔkɔ, ɛŋu ci ji̱ luɔc jɔkɔ. Cä rɛ thiec ku raar thiec kɛ ji̱. Mi ni wi̱cdɛ car ɣöö la tëë gua̱th la niɛɛr thi̱n. Mi ci niɛɛr ɛ ci rɔ jek ɛ ci niɛɛr. Ɛŋu la jial luny jɔk? Kä bi luny jɔk bä biɛ ŋa̱c ɣöö dɔ̱ŋ jɛ ram mi. Jɛn dee ram mi luɔc jɔk kɔn diaal niɛɛr kɔn. Tɛ ram mi ci niɛɛr. Kä mi ci ŋa̱c ɣöö mi ci niɛɛr ɛŋu la jial luny jɔk? Lot ɣöö dee yɛ ca̱a̱t bä kä raan ŋäthä mi dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö mi cɛ niɛɛr ɔ. Mi cɛ ɣɔn kɛ mɛn naŋ a jakä jakä bi luny jɔk. Dɔ̱ŋ dee lɛt. Ca wä nɛnɛ, ram mi nhɔk i̱. Mi nhɔk i̱ lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Yɛn kɔ gua̱n maarä du. Daa nyaadu, daa cɔwdu. Ci daa mädu. Ca wä ram mi nhɔk i̱. Mi thiee kɛ ji̱ lɔŋ, mi cɛ jiɛɛn kä Kuɔth. Di yɛ luɔ̱c rɛy Kuɔth di. Example, te kɔn kɛ gaat di pith kɔn kɛ. Ti sometime bi gat bi ŋi̱i̱c kä kuɛɛkä dee bi ŋi̱i̱c kä ruac Kuɔth. Yɔw mi cɛ cop kuäk päk in cop thin ŋɔa ŋa̱c thin bɛ lo̱k wee luaak Kuɔth kiɛ bɛ lar wee. Thilɛ time wä Kuɔth kiɛ bɛ guic ruac Kuɔth bä thilɛ lot. Ca wä ram mɔ dee yɛn nuŋ di̱t di. Canɛ wi̱dan car. Ca ku lar i̱ Baibul wä nɛnɛ ram mɔ mɛn dee ji̱ nuŋ. Mɛn dee ji̱ nuŋ rɛy tɛkɛ rɛy ciɛŋä. Ca wä ciaŋdu. Ciaŋdu testimony duŋ ciɛŋädu. Ca wä tëkdu. Ca wä ruanyniku. Ca wä palu kɛ jɛ. Ko ti diaal te lat tɔ dee ŋäc kɛ. Lakin ciaŋ cieŋ jɛ ram mɔ. Ɛn ciaŋ kulɛ cieŋ. Ca wä jɛn bi jɛ luɔc jɔk. Ɛ jɛn bi jɛ cienyɔ. Ɛ jɛn bi tëkdɛ bi jɛ cienyɔ ba ram dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn bi jɛ luɔc jɔk. Sometime la kɔn a kɛn kɛ ŋaŋ nɔmni. Dɔ̱ kɔn a kɛn kɛ gak. Dɔ̱ kɔn a kɛn ku kɔn gat force. Kiɛ ram mi di̱i̱t bä in cɔwdu kiɛ ciekdu. Yɛ kal wä bi reasoning. Bia ŋaŋ nɔmni war war bia ŋaŋ. Ca wä nɔ. Ca wä ciaŋdu mi kum ku relate kɛ jɛ zatu. Jɛn bi jɛ luɔc jɔk. Ca wä nɛnɛ. Sometime kɔ mi ci raan mi ci yɛ nɛn. Mi nan kɛ Kuɔth. La raan tekɛ cär ti ŋuan ti car. Dɔ̱ŋ tëë ti jiäk ti lät dɔ̱ŋ ci rɔ̱diɛn rot kɛ duɔ̱p Kuɔth. Sometime bä dɔ̱ kɔn a judge, judge. Dɔ̱ kɔn a judge. Alo wi̱dan ɛ negative guic kɔn ɣöö wa ram ŋu dee nɛ wa ram ŋu lɛl ram ŋu lɛl. Wä guic kɔn ni jiäkɛ ba kɔn a condemn dɔ̱ kɔn a judge, you know. Kä jɛn bä mi ku kɔn a judge ku kɔn a condemn bä dɔ̱ banɛ jɛ guic kɛ waŋ jiäk. Kä waŋ jiäk ma nɛnɛ jɛ. Kä kɔn. Lakin ca wä nɛnɛ kɛn cär diaal tɔnä man kɛ kam Kuoth. Mi guic kɔn ku kɔn judge kiɛ guic kɔn ku kɔn guic kɛ waŋ jiäk ca wä pal Kuoth. Bikɛ kam kɛ wä bi Kuoth kɛ wä cär tɔnä kɛ wä ciɛ jɛn cär tɔnä kɛ wä Kuoth wä dee kɛ guic kɛ. Ca wä nɛnɛ ca wä power mi di̱i̱t. Tëë kä unselfishness. Unselfishness cɛ ri wä nɛnɛ, ci rɔ bi car car dee ram mi diɛn. Kä ɣöö ci rɔ bi car bä ci ri wä bi ram mi diɛn bi nhɔk. Ca wä nhök a jɛn tekɛ power. Ji̱ raan ɣöö bi rɔɔd päl bi ji̱n selfless. Ci rɔ bi car. Bi car ram mi dɔ̱diɛn. Tekɛ power. Kä jɛ la nhök lot mi nhök. Go̱o̱r ɣöö bi kɔn ɛ Christian ti nhök kä nhɔkɛ. Alo bi kɔn a nhɔk kä ba kɔn nhɔk. Mi ji̱n Christian mi ca nhɔk ti rɔɔdu ŋu ca nhɔk jɛ. Ca wä power mɔ bumɛ. Ca wä kä mɛn dee kɔn lät kä na. Wä dee kɔn kam nhök, nhök Kuɔth. Nhök ɛ jɛn cieŋ naath thil mi dɔ̱diɛn. Jesus cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bi kɔn bi cieŋ kä min cieŋ kɔn kɛ jɛ ɛ nhökdɛ. Cɛ mɛn ca gɔ̱r kä John 3:16. Ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö nhɔk Kuoth ni diaal ɛlɔ̱ŋ cuɛ gatdɛ kɛɛl kɛ ram muɔc kɛ ɣöö ram muɔc ɛ ŋäth cɛ bi li̱w bɛ tëk min thil pɛ̈th. Ɛ jɛn nhök. Ɛ jɛn i̱ li̱w kɛ jɛ. Kä jɛ ri̱t kɔn rɔɔdan kɛ jɛ kä jɛ nhɔk kɔn Kuoth. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. So lesson dan duŋ Thursday. Ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn ram mi ci ka̱a̱c raar, ram mi nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ, dee kɔn luɔc jɔk i̱di? Banɛ jɛ luɔc jɔk kɛ ciaaŋdan. Nhök nhɔk kɔn ɛ jɛ. Mi tëë guic mi la kɔn a guic kɛ jɛ jiäk, banɛ jɛ ka̱m Kuoth, banɛ Kuoth banɛ thiec ɣöö nɛnɛ bä lɔcdan bɛ muɔ̱n. Ci kɔn bi guic ni jiäkɛ, banɛ thiec ni jɛ kɛ nhök. Mi wee ciaaŋdan wee wä nɛn wee ciaaŋdan ɛ ciaaŋ Kuoth. A kɔn Christian ni ti lovable, kɔn Christian ti nhɔakɛ. Ɛ jɛn testimony duŋdan. Riet lät kɔn kɛ jɛ, guic ɛ guic kɔn kɛ jɛ ram mɔ. Ɛ jɛn bi jɛ ri̱t ɔ. Thil mi dɔ̱ŋ bi jɛ ri̱t. Ku nhök. Ɛ jɛn te power kɛ jɛ ri̱t ti diaal. Ruany ti̱ti̱ mi gua̱dan Kuoth mi kɛ puɔth kɔn. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ti diaal ti lät kɔn kɛ ɛ nhök a wä nhiam. Ku jɛn cu Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Kä jɛn nɔŋ Kuoth piny ni nhial bä bi li̱w kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛ kui̱dan. Nhɔkɛ nɛy ti ji̱ dueeri, nɛy ti kɛn ɛ nɛn. Kä cu kɛ nhɔk cu ben kui̱ kui̱diɛn kä cu li̱w kɛ kui̱diɛn. Can kɛ nhök. Ɛn te kɔn kiɛ nhök Christian a banɛ jɛ ka̱m in raan mi go̱r kɔn ɔ bi rɔɔdɛ ri̱t. Ɛn Kuoth kɛ puɔth kɔn kɛ ruany ti̱ti̱ni. Canɛ pal. Kuäär jɔk Gua̱n Yecu Kritho. Gua̱n in ci ruac tek nɛy kɛ kui̱ nhökdu. Kɛ nhök thil mi te kui̱dɛ. Luäŋni kɛ gaatku ti ci jiɛɛn rɛy luaadu kɛ rɛy ŋäthädu kɛ rɛy ciɛŋädu. Thil mi dɔ̱ŋ bikɛ nööŋ ɛ nhök. Nhök bi kɛn guiy rɛy ciɛŋäda. Gua̱di̱n dee nɛy block. Dee nɛy na gak raar kä dee nɛy na nööŋ rɛc kɛ ciaŋda. Gua̱di̱n kun use ɣöö bi nɛy bap bi nɛy na nööŋ rɛc. Kä bi ciaŋda bä na bɛr bi kɛn ŋa̱c ɣöö ɛ ciaŋ Christian ɛmɛ tekɛ nɛy.